Ja, Mann, der Dog war's net, gell? Un besser wieder nimmer. Wo? Ja, Mann. Granaten hilft immer, gell? Ja, der Blödmann. Do is er. Okay, Kumpel, hat der Westen? Aa net, oder? Der hat genauso an wie ich. Diese blöde Sau. Hier, geh. Der Gefährlichste. Ja, pass auf, der Hamperer. Ja, toll. Der Mann hat einen Moment so lang gezögert. Pass auf, wie mach ich das? 14 Granaten. Okay, fix, kommt raus. Diese dumme Sau. War doch anders geplant. Wo? Hinter der Tür? Ja, Leut, andere Taktik. Hochklopfen. Wobei, juckt nix. Ja, Burm, wie schaut das aus? Pass auf. Die Deppen da unten kriegen das da. Wird das. Das rennt schon durch. Er liegt. Wer liegt noch? Ja, da hinten noch net, gell? Der rennt noch. Scheiße, da is zu. Ja, möchte da oben, ha? So, Heilung hab ich schon mal. Brauch ich grad e Westen. Der Westen kann allerdings schlecht ausschauen. Wo is er? Da is alles zu. Ja, rin, Annik. Ja, was tu ich jetzt? Ich mein, einfach komm ich nimmer schun. Scheiße. Ja, toll. Das so gedacht. Ja gut, wart einmal. Dann lad ich mal. Wo waren wir da? Da herum. Das heißt, da springen wir nimmer runner. Aber eben, da schieß ich trotzdem. Damit er's lernt. Oder möcht er da uffher? Aber wie? Pass auf, von da bin ich daher getigert. Aha. Ja, so, mir glaubt das, hä? Triff ich gar nix. So, schau hin. Ich schieß und stirb wie ein Besoffener, gell? Moment, speichern und ab geht's. Wo steht die Mann? Oh Gott. Ich glaub, die beste Idee war's nicht. Aber noch zucki, gell? Ein bissel. Gibt's eine Heilung? Auch nicht. Nicht einmal in der Heimat. Ja und? Da noch Blödmann? Hier könnt ich dringend was vertragen, Mann. Aber wie's ausschaut, is grad dringend nix da. Ja, pass auf. Soll ich speichern? Bissel Risiko gehört dazu, gell? So, was sagt dann? Da is nix, oder? Aber vielleicht da rum. Da spielt bestimmt die Musik. Geht das? Toll. Hey, er liegt mir zu Füßen. Ja, Mann, wie war denn das jetzt? Ganz ein Flinker. Heilung. Muni. Ja, und Weste. Kennt er nicht. Da schnell mit, du. Aha, hab ich schon gesehen. Du, sag einmal. Oh. Ich wollt ihm grad eine Granate durchwerfen. Geht schon. Funktioniert und wirkt. Tot sicher. Pass auf, jetzt abkassieren. Und dann hätt ma da den Schalter. Den langersehnten. Das Tor ist auf. Sie können losfahren. Okay, wir sind unterwegs. Jetzt sagt er, verlasse die Basis. Ja, und wohin? Scheiße, den ganzen Weg zurück. Blei. Der sitzt da zu. Wo spinnt der, ha? Wie komm ich da oben? Ja, da muss ich dann. Pass auf, ich spring da um. Das geht genauso. Außer ich komm nicht um. Ja, gut. Ja, und dann? Da rein. Verlasse die Basis. Aber wo, Mann? Ach so, ja gut. Kenn mich aus. Wobei. Na so schön. Da haben sie zugeschütt. Ich hätt gemeint, die hauen die Tür ein, damit die rauskommen. Ja, da is auch zu. Ja, Leute, ich hätt mir sagen, sie wieder so gesagt. Außer, ja, da hinten noch was. Wird das.